kayo matgaya man manang Aida. Wen, ading ko. Nagladaw kayo matan ngay. Marigatan nga min amag na ni Yvonne. Kas makita mat. Dakkelan ti tiyan na. Ay, wala niya. Dandanin na lipatak matay. Amasikog kagayam abalasang ibon kaanakan. Auntie Susan? Nasayaat ba tasimang pat kayon kabagis? Apa gusto, nakasagana ka nung tibakan. Agay-ayawan dagiti na ngay sagana. Aywan! Dagiti anak nga damay tultulong na manang. Iso na piman tinang isagsagana iti pagsasangwan tayo ita. Dagita ti pagwadan nga anak. Ammo dati tumulong. Kang runaan ti amin. Ti panagadal da ti asasikasuan da. Saan kat aday taapan agpasikog? Ha? Anya ka ti Susan. Mangrugi ka man akon-akon. Tepelambat ko maatang iwat mo. Gusto akmat saan ka di, manang Aida? Mala. Mabantayo kit din itayan ti lamisaan. Mangkita tayo iti mabalin tayo pagtugawan ni Chay. Pag-urayan tayo kadag iti nagkasar. Ay na, anya man ang tisang-sangita manakaw. Ay, awan, nanang. Di ka di manan pananguy-uyaw kan panang paspasagid ni Antim Asusan ken ka? Ay na, bayam kadilatan anak ko. Palabsam latan tin bagbagana. Amumutan ni Antim Asusan. Talaga akas jayan ti kinatao na. Saan lang asika ti pagpabainan na? Sa bagay, pudno matkit di dagitin bagbagana, nanang. Inununak tinagpasikog ngam ti panagaadal ko. Ay, ala, husto daytan anak ko. Anyangay nga rod kat adda ditan dayta. Ay wanam kit di ti bagim, tapno na salun at to ti ipasngay mo nga apukok. Nanang. Adon asermon tinangag mo kanyak anak ko. Uray inal daw ka asermonan saanan amay sublipay tinapalabas. Adda ditan kunakmanan. Iso nga aklunan tayon ti amen. Diyos ko. Sigaw ko man ti makamo kanyak. Italag kon ti amin. Ikatam ka di ti sakit tinakam iti puso kan panunot ko. Katso katam da ito'y iti ayat kan panakaawat. Amo kung ti ugali ni Auntie Susan. Ngam, sanak lataan na iruam iti kinatadam ti panagsasauna. Nasakit dagiti pananguy-uyaw na kanyak. Ngam, anya nga ron. Ano usak ngamin, agpay sumat asyak tinagbidot. Bayag, taumay ko iawis ti panag-blow out ni Lovely inton graduation na manong. Umay kayon to inton Domingo balay. Ay, katuwa na kabagis. Katitapay lang, kablahawan kan. Kamaudyanan na. Agpaturpos ka matan iti kolehyo. Ay, siyempre, manong. Nasingpat ngamin dagiti anak ko. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ang makaadal danto amin. Ay, kat nasaya at alukas na kabagis. Di mo liwayan timang bagbaga kadakwan. Tapno makaturpos na amin iti kolehyo. Awan parikot iti dayta, manong. Awan rumba nga pagdanagam kadagiti anak ko. Ta saan danto at tumulad ken ni Yvonne. At dayta ka man ako naksusan. Di mo ka di unay dildilawan di ka na kanta. Takasimat. Saan lang arudan at tinakderan tinakasikugkan ko na. Uyaw ang pailahimat. Ay, kasano?
kat garampingat met ngamin. Oh, Agmay-may sa langarudan ni Manang ay damang isaksakan iti panagadal na. Tapinanawan kat ngarud ida ti amana. Agapkas jay matinaramid na. History repeats itself, ako nada. Ngamin, nagpasikog mat kas iti panagsikog idi ti inana. Susan, Ay na, pasensya kan iti panagsasaok manong. Ngampudno mat ngamin. uray pay. Sana nasayate kasta pa nagsasaom. Naganak tayo amin. Di tayo mo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Iso asar di nga amon ti kasta nga ugalim, kabagis. Ay na! Nakaluklok mag nga ubeng, tiinpas ngay mo anak ko. Wen nanang, babae ti anak ko. Wen nga rod, nagpudaw, nag-cute nga ubeng. Anya nga iti ipanagan mo kenkwana. Yvonne Grace, nanang. Wen, mayat, maibagay unay day taanagan iti apukok anak ko. Nanang, agaman na ka. Tauray ka sa ti kinasukir ko. Di daklat tabi na ibayan, nanang. Kasta dagiti naganak anak ko. Isu nga ita tamaysakan nga ina, amok amaawata mo tiriknak kas inam. Maawatam tumutan no apay ako nam adi ka binaybayan. Itilikodan tinagbiddutam. Nanang, Kat kidawak nga apaman ang makatanggat ka, ituloy mo kumati agadal anak ko. wen nanang. Kasta talaga ti planok. Kat agi amanak, tasaan kayo anaupay kanyak. Masapol ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tapno makabirok kan tumet iti nasaya at apanggadam para iti masakbayan yun to iti anak mo. Nanang, nasaysaya at samat no agabang aklangan iti pagyanak ijaili. Marigatanak ngamin nga ginawid. Nang runa no kastoy apa nagtututo. Kan tapno maipamaysak matlang ti agadal. May sa oras laang matibiyahe manipod ijay ili aging gadito'y balay. Nagaddayo nga rod, nanang. Kanayo naktupay amala daw iti pagadalan. Sapsapaem ngamin Nakagraduar mat ni Manang mo Lovely nga uray saan anagaabang iti pagnaudan na ijay ili. Inananusan na tinagaw awid dito'y balay. Makabannog mo't nga rod ti inal daw abiyahe, nanang. Alan agabang akon. Addan nakita kapag yanak. Saan abali tanalakalaang ti abang ijay? Mahala. Si katimakaam mo. Gamne. Tariman am ti agadal Di mo tultuladan di kasinsin mo anasapa nagpasikog. Wen ka di, nanang. Di kay madanagan ta saan to ang mapasamak dayta. Igaed ko ti agadal tapno makalpasak mat iti kolehiyo akas ka ni Manang Lovely. Ay, naglukon day dya, Brian. Itayak pay lang agur-uray dito'y. Aging gayta, awan pay lang. Tinasayaat. Awagak man. Ay, Tricia. Ha? Sorry no nalatawag. Ang dami ninsang but ko ngayon naramit iya balay. Okay lang, Brian. Kasano? Sa di mo ti papananta? As usual, mapantay ti sigod at ang bayan ti tropa. Okay. Angam nay. Di nakpanpanawan, Wen, unay ka lagi tinaya. Sigurado lang, Brian. Tano saan? Gumura akin ka? Wen nga rod. Madandanagan ngamin, Brian. Amangan no makakita ka itinapinpintas ngam iti siya kat isukat na kon. Anya? Saan to mapasamak tayo ta, Tricia? Promise. Among mat, no kasano ti panagayat ko kan ka. Oray siyak mat, Brian. Ay ayatan ka mat unay-unay. Mala. Umay ka nga rodan, tamapantay dya tambayan. Kalpasan na.
Agawid tanto mata ni Jay Dagos mo. Okay. Okay. Lumugan ka ni Tikotsek. Tama pantan. Sigurado nga guro oray yung titropa Jay. Ay, kasano da ito yan, Brian? Masikugak matan. Anya? Kasano nga yan ngagpaiso? Sigurado nga agungat ni nanang mo. Numaamon na masikog ka. Lakit di Anya nga iti aramidan ta, Krisya. Ilimad ta ti may papan iti sikog ko. Sige. Kasano na dumakal ti tiyan mo? Kaninton agpas ngay kanton. Ay, Jack mo. Basta. Ilimad ta pailahang ti may papan iti sikog ko, Brian. Sige. Sika ti makaam mo, Krisya. Hello, Krisha, anak ko. Kumusta ka di tadagos mo? Apay nga, adi ka matagaw-awi din. Ay, kwa, nanang. Busy akpay. Agsasaro nung amin ti activity si pagadalan. Kan umadanin ti exam Isu nga ato ti pakakumikumak. Kasta aya? Wen, sige tag-review akpay, nanang. Ipauit yung tulatan ti allowance ko. Bye! Sige. Bye, anak ko. Ay, kamaudyanan na. May sa semester laangan. Agturpos mata ni Krisha. Katinto no may atawan. Sumarunon to mata ni Alexis nga graduar. Ay, agyaman Makaina na kamin tumatan nga agasaway ti gastos. Makaawid tumat siguro ni Arturo manipod abroad. Tanalpas to aminen iti kolehyo, dagiti talo nga anak ni. Ay na, kamaudyanan na. Agturpos kan iti mabiit, anak ko. Wan nga rod, nanang. Katagyaman iti amin nga anos kan sakripisyo yo kanyak. Kastamatan iti anak ko. Patpatgan kayo iti apukok, anak ko. Isu adi kay mabalin abaybayan. Jakmot kayat ang agbalin kayo ang nakakaase. Agyaman unay, nanang. Agyaman gaputa pinagtuloy daklata nagadal. Itili ko nanti kinasukir ko kada kayo. Nakasingsingpat kayo talaga, nanang. Awan anyaman na, anak ko. Pagrebengak tay takas inam. Tinapatag ita, agturpos kan. Oh, kumusta kan ka, anakan? Agturpos ka gaya man ito bulan. Wen, uncle. Kamaudyanan na. Makalpasak matlangan iti panagadal ko. Gapo amin da ita kaninanang. Huwag doa kayo nagsakripisyo para iti panagadal mo. Agyaman ka, takas kindi ka bagis ay dati nagbalin nga inam. No sa bali lang siguro, ang mga nubinaybayan na kanakan. Wen nga rod, uncle. Ingka gumaan na nga insakad ti panagadal ko. Kastamatan ti panangaywan na iti anak ko. Talaga kasta ka, anakan. Hawan tinagan na kamang talikod iti anak na. Iso anasaya at matain tuloy mo tinagadal. Katita, agtorpos kan. Kat mamati akadumtang to ti aldaw, nga apitem tumatlang tinasaya at abunga nagiti nagrigrigatan, kinagbambanugam kaanakan. Susan, ading ko, umay kayon to'y jibalain ton bigat. At dabasit asagana para iti panagturpos ni Yvonne. Imbag man talaga graduar matlang di anak mo, manang Aida. Win Oray kaskas naisakad ko ti panagadal na.
Umay kayon to'y balay kabagis. Jak makaumay, tagsagana kami mat. Agparti kami iti baboy, manang. Ha? Apay, di mo amaw nga graduar mo ni Krisha nga anak ko. Saan laang asika ti agpagraduar, manang? Ay, kasta aya. Ay, kablaawan ka nga rod kabagis ta, agpagraduar ka man gaya man. Una, iswadyak makaumay jay balayo. Tagpagraduarak met, manang Aida. Oh, apay akas tatilangam kabagis. Kaslada kasurun mo. Ay, kwa, awan met, manong. Nagsarita kayo ka din kini Aida. Agturpos mo't gaya man ni Yvonne. Wan ka no nga rod. Imbaga, tagturpos matlaangan, kalpasan ti panaganak na abalasang. Ne, ay kat, apay ngaya kasla masursurun ka ba't kabagis. Kasla damat na lima na guram kan kuana. Awan mat, manong, tila madlaw mo mat. Plano ka regalwan ni Yvonne. Sakto timang sakot iti sagana na, inton graduation na. Ne, unfair ka, manong. Agpagraduarak mat. Aggraduar mat na ni Krisha. Iso arigalwam mat Saan lang nga dayjay nga Yvonne take kami ti sagana. Ay, katuwan na awan parikot iti dayta kabagis. Bayan, tasya kung ti makaamu iti sagana ni Krisha, inton graduation na. Nanang? Oh, apayakas na tilang nga manakakita kanya, Krisha. Ay, kwa. Aguray ka. Masikog ka? Ay, uwan nanang. Pakawanin dak ko ma. Awanan ka itibain. Uy na, masipangol kansan. Sorry, nanang. Sorry. Kasanon ti panagadal mo, ha? Nabayagan ang nagsardangak, nanang. Anya, ninamnamak man lagan ti panagturpos mo? Apay ang aramid mo ti kastoy, Krisha! Apay! Wan, katagyaman ak unay ha, Janice. Bye. Sino ti kinasaritam, anak ko? Jay gayam kong agtrabaho iti may nga ospital jay Canada, nanang. Ha? Canada ko nam, Yvonne? Wan, nanang. Tulungan na kano ang makastrak ijay. Iso arugyak matan nga ilakad dagiti papeles ko, nanang. Mangan kayo lang amangan kakabsat. Ado ti makan. Di kay agbabain. Ipababalay yung latan. Oh, Manong Felix. Susan. Agpungga kayo pa'y Ado pa'y ti makan. Una kabagis. Talagang agpungga akpay. Ay, katsi ka nga, Susan. Kurang mo ka di pa'y. Ay, kwa, manong. Mabit lang. Tamangalak pa iti kananta. Dita kay pa lang. Nagbunggamot ti kasagay ti apo ko, manang Aida. Talagang saan napintasan ti trabaho ni Yvonne nga anak mo, Kaasi ti Diyos kabagis. Mayat kanumat ti trabaho na ijay Canada. Ay, imbag pa ijay anak mo, manang. Napapintas yu pa yan to'y balayo. Adapay gaya man lugan niyo. Ay na, talaga nagpintasan ti biyagyo ita. Gapukan ni Yvonne nga anak mo. Naasi ngamin ti Diyos kabagis. Mamati ak nga iso tinang tarabay kada kami.
nang runa unay ka ni Yvonne. Patsak ani Apo Diyos tinang iturong kenkwana itinapintas agasat na. Ay, sorry manang Aida. Sorry kadagiti agkakasakit ngayon sa usawang ko idi ka ni Yvonne nga anak mo. Sapay ko mata mapakawandak. Ay na, lipata mo dayjay adin ko. No siya klamay sa napalabas ang dayjay. Awan kanya kung dagijay. Aywan gayam. Sa dino nga iti ayan dagiti anak mo. Apay ngay nga awan makita kadakwada. Uray ni Krisha, awan mat. Ay na, agsakit dya anak na kabagis. Aguyag, kanadan sapay gurigor na. Ay, kastaya. Atoy, itad mo ka ni Krisha kabagis. Ibagam, tamapan na ipacheck up ti anak na. Saanan kabagis? Nakababain. Awan ti rumbang apagbainam kabagis. Panunutam ti kasasaad di apukom. Alakit din, awatamon. Ay na, agyaman naklaunay kabagis. Pakidanon mo tumatan kini Yvonne ti panagkid daw ko iti pamakawan. Kastamatan ti panagyaman ko kenkwana. Sorry manan kabagis. Sorry talaga. Uwan ka day kabagis. Awan anyaman na. Di mon panunutan dayta. Tulong min kada kayo. Kan may sa napakawanda kamatan. Kat agyamanak tanaka-ameris kamatlaang kabagis. Inulit-ulit kano ni Auntie Susan tinagkidkid daw iti pamakawan kaninanang. Uray la makasangit kano daytoy, gapo iti nalaos a panagbabawi na kadagiti agkakadakes nga inbagbaga na idi kanyak. Ket kunakmet, siya sino akkuma tapno saan a mamakawan. Diyos tupay mamakawan, siyak tulakit din a pinarswa na laeng. Pagyamanak unay ti Diyos, ngamin amok nga iso ti akin plano amin kadagitoy. Ket ita, addaak ditoy Canada. Ditoy akon nga agtrab-trabaho ket madamameten ti panangilakad ko iti papeles ni nanang ken ti anak ko taalaak idan ditoy Canada. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, ting ka panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Yvonne. Ken ka pagayam, Yvonne. Amin tayo ket agbidot. Ngam addamet karbangan tayo nga agbalbaliw. Iso ano maitublak ti pada matao, di mo katawaan wenno iroroman. Tulungan tayo ket di abumangon. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Amangan no ti tao nga inuy-uyaw kan inroroman mo ket isuntupay ti mangtulong ken ka. Alakastan pagayam Yvonne, ket pagyamanak met unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Agasaman, barbaro manan day takwintas kan aritos mo abes. Daytoy? Sika talaga dona. Madlaw mo amin na suot ko. Ay katuan syakpay ti ko nambes. Sigud mo't ngamin nga awan asam mo iti alahas.
Manipod idi nagnobyo kayon ka ni Rocky. Dandan inaldaw nga agsukat ti alahas mo. Ah? Sana pa naglastog, best. Ngamday ta, ti may saan na gustuak ka ni Rocky. Nataar lang arudan, nasingpat pa eh. Ba nagapakaragsak unay. Ngamin, nakatumpungak itinobyo akas kan kuana. Kanayon kayon sapay nga agpasyar, bes. Kanayon nakaawisan arumwar tunggal day off na. Ay, imbag ka pa'y, bes. Saan akas itinobyo? Makapaawan ganas. Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Darwin? Naku namon, friend. Agin na dayo kami lang arudan. Ta nakadistino kat nga rod iti adayo a lugar. Manupay nga ag-text ka numawag. Iso at talaga masursurunak iti day di lalaki. Ay kataw-awatam latan best. Amangan mat numakumikum laang iti trabaho na. Iso adi na may sa parte umawag, wano ag-text kan ka. Ay, jak mo man, bes. Basta, masursurunak ka ni Darwin. Apaalan ka unay, bes. Ngamin, kas ka ni Rocky tinagbalin anobyo. Adakan iti husto atawan, anak ko. Iso apanagkunak, kat mabalin mo ti mga asawa. Ninanang met. Apay nga agkatawa ka ngay, kat pudno matibagbagak. Apay, awan pa'y ti plano yung agsimpa ka ni Shirley. Ay, kwa. Saan mi pa yan napagsaritaan dahi taabanag, nanang? Angam kit di. Talaga plano kun nga ikalay sa tinobyak. Ay, kat di mo ibaybayag Di tantumatla ang titong palyo. Iso nga isapsapa yung kit din. Agkasar kayon, barok. Wow! Nagpintas matanda ito'y alugar, Rocky. Nagmayat tirik na. Urayak la nakaginawa anakalang iti presko nga angin. Uwan, sweetheart. Talaga napintas da ito'y alugar. Shirley, sweetheart, will you marry me? Ha? Sing-sing? Will you marry me? Oh, Rocky, sinurpresa na ka. Wen, Rocky, makikalay sa akin ka. Yes! Yahaw! Agyaman ak, sweetheart. Ibagak nga rodan ka nagiti dadakkel ko. Tadumanon kamin. Iti kasta, mapagsasaritaan maten adagos no kaano ti panagkalay sata. Ag-overtime ka kadimanan, bes? Saan, best? Agon uray nga minan ti asawak. Ada ka no early dinner mi. Ay, wow! Sana all, bes. Agasam manday ta, akinalailo ni Rocky ken ka? Uray agasawa kayon. Very sweet kayo latta. Wen day tamat ti pagyamyamanak. Tauray agasawa kamin ka ni Rocky. Kaslagar aram latta kanyak. Ay, kuma, makasara kakmatan itikas ka ni Rocky, bes. Ang kalay sa kayo nga minan ka ni Darwin. Ay, kinapudno na. Awan kamin ka ni Darwin. Insina kon. Anya? Dayta ti pudno, bes. Gapo iti sursuron ko na ibagak nga agsina kamin. Amom ka di nakpay pulos inay ayo. Wan kunanakit din. Iso aday jay. Talagang awan kamin. Goodbye, love life. Welcome to singlehood, bes. Anya? Sweetheart, kaya't mo ka dita padasan tatimapan iti doktor? Saan na masapol, sweetheart? Urayan talaan ka di. Baka saan pa'y nga itati panawin amadaan tayo iti anak.
Ang sweetheart. Apay ayak saan ka makaururay, Rocky? Ha? Adan tupay agasawa, asa nga pulo at awandan nga agdandan na, sada na addaan iti anak. Datan tulakit din, atalo at awan laang. Makauray ak sweetheart. Iso na lang, tamad anak. Kasanon no may sakadata adda diferensya na. Kat masapol nga agpaagas. Para matlaang dito iti pagsayaatan ta, sweetheart. Maawatan ka matkit di, sweetheart. Ang saan pa'y nga ita? Intuntuno at dawayak. Ado pa'y nga mintinaskan nga aramidak ija opisina. Kan may sa, sigurado ak, asaan asyak ti adda parikot na. Ha? Jaklaan mo kan ka. No kayat mo, disikan ti mapanag pa doktor. Kumusta ngay Barok? Awan pa'y ka day? Kuha na nang. Saan pa'y siguro apanawan? Aguray tayo lata. Bareng adan tumatlaan. Nasurukan at alutawan, manipod nagkalaysa kayo ka ni Shirley. Aging gaita, awan pa'y. Ay na, nagbayag meten ngay na ita panagururay may iti agbalin nga apu ko may Barok. Adan tulata ka dinanang. Ibagbagak mat iti asawak nga agpakita kami iti doktor. Di namat ngamin kayat. Apay kanungay mat adi na kayat anak ko. Diyak man amo nanang. Basta ti kunana. Saan ka nga iso ti adda diferensya na? Ha? Numaminsan, diakon mauawatan ti ugali na. Adda dagiti gundaway anaungat. Adamat dagiti gundaway analailo. Ne, amangan mo't no aginawan. Kasano nga aginaw, kat kalkalpas na laeng anag binulan. Ay, kunakman laeng no aginawan. Ay kataaw-awatom latan ti asawa ma. Kasta nga min dagiti dado maababay. Saan amaaw-awatan ti ugali dano kwa? Apay akasta ti lang ang bes. Kasla nga adda nadagsa na parikot mo Ay, dakkel na talaga ti parikot ko, best. Anya ti kayat mo asawan, bes. Nakalagip manan ni Rocky. Talaga akayat na amapan kami agpa-check up iti doktor. Daytan ti kunkunak, bes. Apay no aklunam nga minan at talaga saan ka makaanak. Saan? Jak to aramidan dayta dona. Bes, no talaga ngay ayatan kan ipatpatag na ka ni Rocky, maawatan na ti sitwasyon mo. Kan may sa, di mo mat kinayat dayta kondisyon mo. Ay, irason mo latan, asamon tula na amuan, idi nagkalay sa kayon. Naskan amamuan nan ti kinapud no. Idi kasta, saanin amang namnama ti asawam. Saan? Saan ang mabalin ang maamuan na ti kasasaad ko, Donna? Amangan nga minupanawan nak. Jak lakit di ka banglan no bilang laang. Isa pa nga asim, Donna. Di mo ko maibagbagakan ko ana ti may papan iti daytoy. Okay. Di ka madanagan. Tawan mo't planok amang ibaga iti dayta. Aywan gayam. Kasangay ni Rocky inton Sabado. Adamat basit asagana. Umay kayon to ijo balay. Inawis ko matlaang dagiti daduma akatrabahuan ta. Sure. Umayak nga umay, bes. Oh, isyat mo pa, Nona. Ado pa'y ti arak. Aginom ta. Saan? Jakong kayat ti arak, bes. Agawid akong. Kayat kun ti maturog. Maturog kan dito'y balay, best. Rabiin, oh. Awanan ti kadwa mga agawid. Nagawidan, dagiti katrabahuan ta. Oan mat ngamin doon na. Inton bigat kan doon nga gawid. Maturog kan dito eh. Andama di ba kan ti asili di dyan ato? Saan? Basta gawid di kay madanagan ta kabalak pa'y mati agmaneho.
Delikado ti pampanunutan, bes. Maturog kalatak ka din. Matulog ka daw na. Narigat mo lang na ipilit mo dagmaneho. Nangaro na kit na. Nakainom ka. Sige. Tag-shower ak labit. Panawan kayo pa dito eh. Mabit lang, sweetheart. Napay ka di, sweetheart. Anya nga tanong. Itulod mo laangan ni Donna, jay dagos na. Anya? Sweetheart, tarapin. Iso nga rod. Itulod mo. Di kasta, nakadua na nga agawid. Wan. Itulog na klangan, Rocky. Please. Sana bale. Ikan kamot iti panggas mo. Tangay na itulot ka matan dito dagos mo. Agawid ang matan doon na. San, Rocky? Awan ka duwak, dididagos ko. Ala. Oh my God, tamapantay iti silid ko, Rocky. Donna. Rocky? Anya da ito yun nga inaramid ta, Donna. Sorry, Rocky. Sorry, talaga. Saan? Di ka agkid daw iti pamakawan. Awan basol mo. Nagayatam ta da ito'y ado-ado na. Rocky? Iso na lang. Tagpadatan ang nakabasol iti asawak. Uwan nga rod. Nalausmat ngamin ti bartek tay di rabi. Ala, agrubwat kan, tagawid kan. Parbangon pa'y lang, met. Saan mat siguro ang makadlaw ti asawam? Tanalausmat ti bartek na iti rabi. Okay ka kanilaan, best? Bes? Apay amulmulagatan nakmatlatan. Okay ka kadilaan, Donna? Ay kwa. Uwan, Bes. Okay aklang. Masikog ka kunak kuma. Ang amawan mat nobyom. Anya? Si kamot, Bes. Anya masikog asasawam mat. Saan mata? Simruman ngaminan ti migraine ko. Nasakit ti ulo kan matak. Iso agbakbakwarak. Sigurado ka kadi asyak ti amat ti sikog mo, Donna. Sigurado ak. Ngamin, si kalaang ti lalaki anang tagikwa kanyak, Rocky. Naminsan laang ti pan nakailawan ta. Kasano ang nagsikog ka, Dagos? Idinto ta nabayag kami ngagdenden na iti asawak. Nga maging gaita kat awan pa'y anak mi. Kaya't nakadi asawan da ito'y. Ani Shirley ti adda diferensya na. Ha? Ay, kwa. Saan tan nga iraman ti asawam iti saritaan ta, Rocky? Basta siyak, sigurado ak asika ti ama to'y sikog. Di kagdanan. Suportaran kayo iti agbalin nga anak ta. Agyaman na, Rocky. Ang pang-aasim ta ilimod tapaylaan da ito'y kini Shirley. Saan arumbang amaamuan ti asawak ti maipapan iti da ito'y. Rocky, planok ti agabrod. Iso na lang, tawan pangitalkak iti anak ta. Apay no, iyawid mo lang ni Jibalayo. Anya? Ipudno mon iti asawam ti may papanken kwa na. Dumakdakalan ti anak ta. Laglagi pam asaan ta mailimod da ito iti agnanayon. Ang Donna, sana kaskarina ti kayat mo ang mapasamak. Amumat nga aging kaita, kat awan pa'y anak mi ni Shirley. Masaktan lakit ni Dayjay no maamuan na ti maipapan iti anak ta. Ang mga dumakaaramid pa iti saan anasayaat. Kat, kasano nga rudan, Rocky?
Diyak amo, Donna. Mariribo ka na una yan. Rocky, saan nga iti amin agundaway katirik na ti asawam ti panpanunutam? Ha? Panunutam kumamat ti bagim, Rocky. Anya ti kayat mo asawen, Donna? Panagkunak kat panawanan tapno maamwam ti kinapudno, Rocky. Anya akinapudno ti dakdakamatam, Donna? Lupas ti asawam. Iso saan kayo maddaan iti anak? Anya? Dayta ti pudno. Inlimod na ti amin ken ka. Gaputa amangan ka no sinaam. Saan? Saan apudno dayta, Donna? Pudno ti bagbagak, Rocky. Adaken ka no saan ka amamati. Saan ka mat katapilitan? Masyanak lang amin ken ka. No ti panpanunutam katirik na amasakitan gapo iti anak ta. Panunutam kumamat tirik na amasakitan. Gapo iti panangilimad na kin ka iti kinapudno asaan na kaamay paayan iti anak. Iso nga ita. Quits kayon, Rocky. Sa di mo tinaggap-gapo, Rocky. Diyan opisina. Sa din ako mabahingay. Di mat nagsweldo kayon? Awan, apay ka di. Apay ngaya kurang ti kwarta nga da iti wallet mo. Nadda na nga ramatak. Kan inyenom mi, di daddo. Di nakululbudan, Rocky. Maamuak lang nga da milagro nga aramidam. Dakas ka kanyak. Shirley, iti ka ano man. Jack pulo sinaramid tinanghilimat kan ka. Ngamin, iba't patag ka unay-unay. Jack lang mo. No si kati ako lulubot kanyak. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Pamangan niya pa iti pagturungan ti saritan ka. Kaya't ko, tagin na na. Pasensya kan, Donna. Medyo mabitin nga di sideline ko. Iso ajak pa'y lang makaito di alawan siyo ti anak ta. Kunakmat ngamin nga agabrudak langan. Iti kasta, masustintuak anasaya at ti anak ta. Ngam di nakmat kayat ngamin apalubusan. Kasanon ti anak ta no agabrod ka? Asino nga iti mga iwan kan ko, ana? Rocky, itaak lang mat adumawat iti paburken ka. Ang basit lang abanag kat di mo pa'y maitadmat. Bayam, tatay-timing nga kakasarita ti asawak. Igam na ngamin amin ako artak. Agraman nagiti ATM ko. Iso ajak makawithdraw tited ko ken ka. Anya? Ni, apay nga yakas ta ti aramidan na. Amangan mat no nakadlawan. Iso at tinanggal na amin amat-mat gadam. Diyak mo. Basta ano sampay laan. Sana bale. Mangtedak tumanan. Apaman ang makaarami dakiti pamuspusan. Ay, sige, Rocky. Imbag lang, tadamat basit ornong ko. Oh, sige ha. Baliwan tan tumanan tagsarita. Sige, Rocky. Bye. Bye. Apay nga kastoy matintirik na ka. Saan? Diyak rumbang tagpailuyos manan itirik na ka. Diyak kaya tagundawayan ti saan mi apagkinkin na awatan iti asawak. Tapno makaaramid akmanan iti banag amang nayon iti parikot ko. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak. Diyos ko, tulungan na ko. Miss F, jakon sinitar ti asawak, iti inpudno ni Donna kanyak, may papan iti kasasaad na. Ti kinalupas na, ti kayat ko asawan. Manwa Domingo meten apan panunutek, no kasanok nga ipudno iti asawak, ti pan nakailawan mi idi ka ni Donna. Nang runa kat naaddaan kami pay iti anak. Kat tirigat na,
Kasla mapukpukaw pa yan ti panagayat ko iti asawak. Panagriknak kat lumamlam miisan ti sigod abara ti pammatag ko kenkwana. Ket kasla maibawbaw ing daytoy kanidona. Anya ti rumbang nga aramidak. Mariribu kanak unay. To'y pagayam mo, Rocky. Ken ka pagayam, Rocky. Tangay damdamagam met ti kapanunutan wenno opinyon ko, panagkunak ket nasaysaya at laangan nga ipudnom iti amin iti asawam. Amom awan ti palimed adin to may butaktak. Dimon panunutan ti unget na. Tinapateg may bagam kenkwana ti pudno. Iti kasta ket maksayan ti pakariribukam. Kasaritam anasaya at ti asawam. Ipakaawat mo kenkwana ti amin. Narigrigat ngamin no isunto amismo ti makaduktal iti dayta. Anya ngay nga rod ket kas iti inlanad mo dito'y surat mo, nailawan kayo laang kanidona. Awan ti perpekto a tao, amin tayo ket agbasol. Ngamno ti kunam alumamlam miisan ti panagayat mo iti asawam, ket maibawbaw ing daytoy kanidona, si kalaangan ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Agpanunot ka iti maminribo sakbay nga agdesisyon ka. Panunutam dagiti agbalin nga ibunga na, tapno awan to ti pagbabawyam intun maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Rocky, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ni, papanam Joey, nakapalas ka man. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka matan? Wen. Apay, inawis da kaya. Saan? Ang uray ah. Mapanak lata. Na, apay di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kahit? Nunangig mo nga addapas ka, nuwan no padaya, mapan ka. Takasla inawis da kamatlaangin ah, kasjay. Ay, jak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni tar aramidat. Tas anak mo't nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay iti aramidam. Imbis nga agbirok ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpaskan ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tilabaan bakit? Ay, wan nga rod lakay.
Naurnungan ak ngamin iti murang tayo. Ala. Dumenden ka dita. Tatulungan kang aglaba. Ah, sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy. No si isyak laang ti aglaba. Isungarod ako nakatulungan ka hantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan tapno malpas adagos. Agyaman ak unay lakay. Rabien, nga maging gaita, awan pa'y ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay tinapanan na. Jakam mo nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay, una yun, day dya tao. Dakkelan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay na, nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apagapaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no din lawag. Ay, wan nga rod. Inyub ubing na ngaminon ti kasjay nga ugali na balasang kaw. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi na nga sawa. Saan mat takas la nakarkaro pa'y kitten. Marife, bakal! Marife! Adaytan, simang peten tinalaing nga anak liyo nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay katanya pa'y ngay. As usual nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabit lang ta sa batak Jerwar ti asawak nanang. Nasaya at mata nakariin kan. Anya nga oras ka manan aya simang pat idirabi eh. Alas 2 samat na jayan, bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Ah. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubot ka nga rudan tamapantay ja barangay hall. Ada kanu iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan. Ne, taapay mat Joey. Sayang mat dayjay ah. Mawarasan ka numat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay? Di ka mabain amapan makipilpila ije barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Kan may sa, pagsayaatan mat dayjay. Ay basta. Apay? Awan ka nun tayo na ya? Awan bagasen? Adapay magkit di ah. Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagadan tukid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan mat akayat ni Joey. Anya, tapay ka now. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo ja anak yo nanang. Ay sos, kunanan samat no baknang. Apay no padasam man adagdagan ni Joey. Taagsapul matan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay-bay aklatan ah. Nasaysayatan asyak ti agtrabaho ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado nga ni aga pa kami laeng no aramidak dayta nanang. Ay, una yun day di atao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Uwan nanang, padasan niyo akasarita. Parang da kayo ti danggan na. Sumragak kas babaunan damadamila. Apay asumrag ka ababaunan. Di ka lagbain mat, Marife. Ne, anya kay kumati pagbainak Joey.
Nalinis mat at trabaho day jay. Ay, saan? Ibabain nakla ang asawam, no kasta ti aramidam. Apay akasta ka, Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasanutang ay ama kabayad, no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo, no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkat-katulong, takababain. Anya? Sige, palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. Nagsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko aparagan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan, bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak, kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Aywanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. Ad-ado mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di ka agdanag. Ta saan tayo mat nga agbisin? God will provide kunak manan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay, saan? Ijayayan dananang ti papanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain paikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan ija balayda. Numabain ka, siya akong ti mapan. No palubusan na kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumangagot utang akastoy? At dayta ka manan, Marife. Mangrugi ka manan ako nak. No kasanumat nga Uston! O sige. Tama pa na kaya balay ka nanang. Di kan rumwar, tasyak ti mapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar, bakit? Imbagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Kuha nanang. Saanan? Ado ti masida iya balay. Nangalaan nyo ngay. Ay kat pinalingki ka nanang. Alakit din. Ado ti masida iya balay kunak manan nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amuklata na nagulbud manan. Amukon kat ti ugali na itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay itamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, ti nakakaasi iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naibag-arabim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis ti panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdanggag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di na kayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasimlat ta, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi, nga ti isermon na inton bigat, kat may papan kadagiti sadot, kan na pride nga asawa. Talaga apilitag amapan makimisa ti asawak,
tapno mangeg na, tatang. Ah, ay katanyagay ti ammo tayo anak ko. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balayo. Dahil tantumit lang agil ilan ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis kan kuana. Barang da kayo ti denggen na, tatang. Marifay! Marifay! Ah, ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay dya karayan. Awan nga mindanom mi. Nikat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan dagiti aginam, Juway. Masadutak nanang. Kabailan danday jay. Juway! Ken may sa. Adda papanak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda papanak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginaw ti pangpangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putak mo't. Sa anak mo't amapan makigulgulo. Papanamanin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife. Di nakpakibibiyangan. Tasan ka mo tapakibibiyangan, Joey? Na, apay akastamot hindi pa nagsungsungbat mo kanya. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Ha? Ko, batam ti imak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakit, anak. Agpudno ka man kanya, ha? Ada lalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tamapanak agdisdis kitar iti kwarta nga igatgatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nuday tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Katnapan ka nagbirok iti trabahom di nagsayaat ko ma. Bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Kan mamati ak asaan datay ito abaybayan. Anya God will provide asasawa mat, Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako na anak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamo ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadado? Nukasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tanong maamon na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga dayta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuin na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapay laang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumat laang ni Juway. Ay, nanang. Hindi ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na. Ne. Aguyat ka matan ba kay? Apa yan?
Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abambanog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatangmatan. Ay katagtumar kayo na, iti agas. Wano mapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas, kat masigod da ita arikrik-naan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas ket awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas, ken pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak ijayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kumana. Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamatan ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey, lakay. Kahit, kumusta damatan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw matan ni Joey. Nakababain matitimanugang ta. Kasta matan kadagiti abalayan ta. Ay, wan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan magtakarkarwan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taaya. Isulaang matigas niya'y. Naa, damagam no asino titinmawidan na sanak tutalyawan. Ah? Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. Ay, awan, bakit? Ay. Hindi mo iba ka asyaktiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulokwa na kasta, Emilio. Si kansa matin malaan na. At nga minsan sadot mo ka. Anya? Ay, mala. Ay, saanan aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay chay, basta di ka mauma ang magikararag, Asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matid. Wen kang runaan iti amin, saan tamad lang ang mauma amang palagipkin kwa na. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka mataging bagay. Ay, wan nga roda. Matakayak samatan. Anya? Ay, saan bakit? Di ka kumamatag-sao iti kasta. Pang-asim. Madiya talaga. Panagrik na kat na mambanugak. Napapapanam nga minaya. Apay ka na yun kamarabyan. Tamagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di saan akong amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat ang tikinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Ay, bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga apanawan da kan iti anak ta. Ha? Ay, saan bakit? Pang-asim ta di mo aramidan tayo ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Gat, pasensya ka nuwan. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmo ng ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akong iti panggadak bakit. Promise.
Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, agingga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti naganak na. Iso na laeng ta saan metten ananayunan ti anak mi. Agmay salaeng daytoy ket madama metten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy paykit di timang dadael iti napintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa a nakaameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife. Ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.